Custu manzanu a sas oto in arburada Colombo, in Casteddu, una Fiat Panda guidada dae un'òmine de otant'annos at investiu in sas istriscias una pitzinna de dechesete annos de su liceo Alberti andende a iscola, in dae innantis de prata de Chentumiza. Sos sucursos sunt arribados deretu e sas conditziones de sa zòvana, dismajada, sunt pàssias deretu graves meda a sos operadores de su chentedecheoto, che l'ant juta deretu a s'ispidale 'e Brotzu ube est ricoverada in rianimatzione in conditziones crìticas. Galu a istabilire sas dinàmicas de s'incidente, intre sas ipòtesis chi s'òmine chi fit guidende L'apat illughinadu su sole e duncas non s'est abizadu de sa zòvana chi fit rucrande su caminu. S'istrada est abarrada tancada pro tempus meda pro permìtere a sos sucursos de intervènnere. Portu Turre e Ìtiri sunt duas comunidades aturdias pro su dolore. Sunt corrutande a Antonio Luigi Puledda, barantaset'annos, e a su fizu Gavino, de binti. S'incras de s'incidente. Sas vìtimas, de Ìtiri ma residentes in Portu Turre, fin biazande cara a Tàtari cando pro resones de aberguare, sa màchina issoro s'est iscuta a pare chin d'un'àtera vetura arribande a manu contrària. Est istadu un'incidente mortale, chi no at lassadu iscampu a babbu e a fizu. S'autista de s'àtera màchina che l'ant bocadu dae sas lamieras sos pompieris de Tàtari e che l'ant jutu a s'ispidale Santissima Annunziata. Est grave, ma pro como no est in perìculu de vida. A su locu est supria sa politzia istradale pro sos rilievos de leze e s'incidente de eris in sa provinciale batòrdichi cunfirmat sa Sardigna comente regione chin su tassu prus artu de incidentes istradales mortales. L'ant trantzia a sa chida imbeniente sa discussione de su disinnu de leze barantachimbe supra sas àreas idòneas, una situatzione chi diat pòdere cajonare ritardos in s'aprovatzione de provedimentos nobos. Che sunt colados sete meses dae su printzìpiu de sa 'e dechesete legisladuras e dae deretu sas polìticas energèticas sunt istadas s'argumentu de su dibàtidu regionale in custos meses, siat intre sas partes polìticas siat intre sas partes sociales. A pustis de s'aprovatzione de sa leze moratòria, chi blocat pro degheoto meses su fràvicu de impiantos nobos de energia dae fontes rinnovàbiles, est arribbadu su via lìbera de sa Giunta a su disinnu de leze barantachimbe, supra sas àreas idòneas e nono, chi como est esaminande su Cussizu. Custas sas paràgulas de sa presidente Alessandra Todde, òspite jòbia colada de sa puntada de Zoom a incuru de su diretore de Telesardegna, Antoni Muroni. In s'ìnteri sa discussione de su provedimentu andat a dae innantis, addasiada, ca s'opositzione s'est ponende de rucradis. Fintzas a como ant discùtiu petzi pacas pàginas de sas prus de baranta chi resùmene sos belle milleseschentos emendamentos presentados dae sa minoràntzia. E si a un'ala sa minoràntzia punnat a una sìntesi de su testu, faghende intrare unos cantos puntos de sa proposta de Initziativa Populare Pratobello duamiza e bintibàtoro, a s'àtera su testu in esame ponet in pessamentu sas sotziedades chi òperan in su setore de sas rinnovàbiles ca su territòriu de sa Sardigna diat pòdere diventare su bonu no idòneu. Duncas sa discussione pro sas polìticas energèticas at a trantzire s'aprovatzione de sa riforma de sa sanidade e sa manovra finantziària puru. Orgòsolo si ribellat a sa violèntzia e a totu sas lògicas contràrias a s'isvilupu. Fintzas si eris, in s'auditorium comunale, mancabat sa generatzione de sos binti e de sos trint'annos, comente at sutalineadu su sìndicu Pascale Mereu, chi at convocadu s'addòbiu a pustis de duos fatos graves capitados in sa bidda, e chie bi fit at mustradu solidariedade a sa dita vìtima de s'atentadu e a su cumpaesanu isparadu in Montes, galu ricoveradu in s'ispidale. A costazu de su sìndicu, su presidente de su Cussòrtziu de Bonìfica de sa Sardigna de Mesu Ambrogio Guiso e su dirigente Sebastiano Bussalai, duos dirigentes de s'ente apaltadore de sa diga chi at bidu cumintzende sos traballos a pustis de trint'annos. Totu sa comunidade cuncorde, nande chi bi sunu tropu armas in ziru, mescamente intre sos zòvanos, e no andat bene. E su sìndicu sutalìniat puru chi bortas meda si fachent dannos chi pacat totu sa comunidade. Dae jannàriu a Pasca, nat su sìndicu, ispendimus novantatremiza euro pro s'illuminatzione pùblica ca la pican a fusiladas e, supra de custu puru depimus meledare. Duas dies dedicadas a sa divulgatzione iscientìfica pro sas famìlias e sos pitzinnos e sa 'e batòrdichi editzione de sa Note Europea de sos Chircadores in Nùgoro, su bintunu e bintiduos de Sant'Andria, chin dechinas de apuntamentos intre laboratòrios, ispetàculos e negossiadas. Organizadu dae su Centru Europe Direct de su Comune de Nùgoro, in collaboratzione chin s'Agentzia Regionale Sardigna Chircas, at mustradu comente s'iscièntzia est capassa de acurtziare sas pessones, interessare mannos e minores e ligare a pare innovatzione, chirca e isvilupu sustenìbile. Chin unu pore de zente acudia e dechinas de atividades organizadas, est istada s'editzione prus partecipada de semper, laboratòrios interativos, negossiadas, percursos didàticos innovativos, dimostratziones, ant permìtiu un'esperièntzia ùnica pro mannos e minores. Intre sos apuntamentos prus apretziados s'ispàtziu dedicadu a Inventori in Famiglia, ammaniadu dae su Dieci Lab de Sardigna Chircas, e sos ispàtzios dedicados a sa robòtica creativa. Sos espertos de su grupu de chirca de s'Istitutu Natzionale de Fìsica Nucleare ant contadu su progetu de s'Einstein Telescope. Sa negossiada Archimede la fuga dei cervelli at apertu un'àghidu supra su traballu de sos chircadores sardos impinnados in totu su mundu e cust'annu puru sa Note de sos Chircadores at mustradu comente iscièntzia, educatzione e innovatzione podent mustrare prospetivas novas pro sos zòvanos de su benidore nostru. Sa Sardigna protagonista de sa Chida de sa Cuchina Italiana in su Mundu, in Parigi, su bintunu de Sant'Andria, un'eventu chi si faghet in totu sos continentes chin s'obietivu de fagher connòschere sas radichinas e sas traditziones culinàrias italianas, promòviu dae su Ministeru de sos Afares Èsteros e de sa Cooperatzione Internatzionale. A organizare sa manifestatzione s'Acadèmia Italiana de sa Cuchina, delegatzione de Paris-Montparnasse, Impinnada dae medas annos in sa promotzione de sa Chida de sa Cuchina Italiana in sa capitale frantzesa, suta su patrocìniu de su Cònsole Generale de Itàlia in Parigi. Sa die parigina previdiat a manzanu unu seminàriu a incuru de s'Istitutu Alberghieru Costa Smeralda de Arzachena, chi at ammaniadu su menù pro sa tastada chin pratos traditzionales sardos a base de pane. A borta 'e die sa cunferèntzia pro faeddare de sos panes rituales de Sardigna. A contare de sa simbologia e de sa sacralidade de su pane, ligadu a su ciclu de sa vida de s'òmine Stefano Lavra, presidente de s'Istitutu Superiore Regionale Etnogràficu, chi in su tempus at documentadu e collidu su patrimòniu culturale sardu ligadu a su pane rituale. Presente fintzas s'assessore regionale a su turismu Franco Cuccureddu, ca sas traditziones culinàrias de Sardigna faghent parte de su modellu de isvilupu pro su turismu sardu chi valorizat traditziones, territòriu e comunidades. Torrare a cumintzare dae sa partia chin su Milan, chi at mustradu s'ispìritu chi depet bocare a pizu su Casteddu, un'iscuadra cuncentrada, pronta a gherrare dae su primu minutu a s'ùrtimu contra a cale si siat rivale. Davide Nicola la presentat chin custas paràgulas sa partia de cras contra su Genoa in trasferta, Iscuadra chi connoschet bene, aende bi jocadu e allenadu chin profetu in su duamizebinti, cando l'at sarvada dae sa Serie B. Rispetu mannu pro su rivale, ma como non bi nd'at de tempus pro sos ammentos. S'obietivu est de balanzare puntos in un'istàdiu ube sos sardos non binchen dae aprile de su duamizaebintibatoro. Su pasu pro sas natzionales no at cajonadu dificultades a su Casteddu, sunt totu Sos jocadores torrados chentza problemas, chin entusiasmu, e s'allenadore at como sa formatzione cumpleta pronta a si la gherrare. Duncas, pro como, Nicola no at iscopiadu sa formatzione e mancu chie at a èssere su portieri.